Kako se izgovaraju francuski nazalni vokali? Pokušajte da izgovorite reći ANA i ANKA i da primetite šta se promenilo u ustima pri izgovoru slova N u ove dve reči. Usta su ostala jednako otvorena, samo je zadnji deo jezika podignut kamekom nepcu i time zatvorio dovod vazduha koji je zatim izašao na nos. Znači, ne podižemo prednji deo jezika da dotakne tvrdo nepci i zube, kao kad kažemo N, nego zadnji deo. Mm. Ista stvar se dešava i prilikom izgovora francuskih nazalnih vokala, a i iz istog razloga, jer iza slova N nije više vokal nego konsonat. Ponovite, anna-anka. U francuskom je od četiri nazalna vokala ostala samo tri čiji se izgovor razlikuje, a i oni sve više imaju tendenciju da se svedu na dva pošto nije još u potpunosti došlo do toga, objasnit ćemo razlike između ova tri nazalna vokala. Pokušajte da izgovorite prvo otvoreno usno slovo O, a zatim podignete zadnji deo nepca i izgovorite nazalno O. Iskoncentrišite se da ne promenite oblik usana. O, on. Isto tako i A. A, on. Čujete kao kad mumlate on, Pevači znaju kad se upevavaju, kad krenu da pevaju NG, ali iza, nazalno, NG, NG. To je taj položaj u dnu usne duplje. A isto je i za E, koje je izgovaramo malo raširenijih usta na stranu. Evo probajte, znači, usno pa nosno. E, N. Vežbajte to. A ako ste radoznali da saznate kako tačno ovo treba da bude napisano u reči, da biste to izgovorili, sačekite nastavak lekcije sutra u isto vrijeme. I vežbajte. O, on, a, on, e, un. A demain.